Kwenza uzazi uba kukhona indlela efuneka uziqwalasele ngayo. That can make you know that there is a way you have to notice yourself. Now le ndicacisele ngohlobo lokuthi Let me explain to you in a way xa sisiza ezicaweni, that when we come to church, asizi ezicaweni we don't come to church khona ukuze uThixo enze intando yethu. So that God can make our will. Masisiza ezicaweni, When we go to church, asisizi khona ukuze ezicaweni uThixo we don't come so that God makenze intando yethu. May do our will. Simele kukuze ezicaweni We are meant to come to khona church ukuze kwenzeke intando kaThixo, so that the not will of God may kwenzeke be done, intando yethu. Not our own will. Simele kuze ezicaweni khona ukuze kwenzeke ukuthanda kukaThixo, We are meant to come to not church so that ukuthanda kwethu. The will of God may be done, not our own will. Yabona, if ufuna ubhuda uThixo, If you want to miss out on God, suhoya intando yakhe. Don't take care of His will. Bufuna ubhoda ufuna ubhuda intsikelelo zikaThixo, If you want to miss the sukuyihoya blessings of intando God, yakhe. Don't care about His will. Bufuna uphoswa yimpilo evela kuThixo, If you want to miss out on the, sukuyihoya intando yakhe. Don't care about His will. Bufuna uphoswa lukhuselo lukaThixo If you want to miss out on the ebomini bakho protection of nasebomini God befemeli in your yakho, life and your family's protection, sukuyihoya intando yakhe. Don't care about His will. Bufuna uphoswa ngamandla kaThixo, If you want to miss out on the power of amandla God, kaThixo okuphumelelisa, the power of God to prosper. Bufuna uphoswa ngamandla kaThixo okuphumelelisa, If you want to miss out on the power of God to prosper, sukuyihoya intando yakhe. Don't care about His will. Suyihoya intando yakhe. Don't care about His will. Bufuna uphoswa luncedo, If you want to miss out the help, luncedo lukaThixo, the help of God, suyihoya intando yakhe. Don't care about His will. Hoya intando yakho. Care about your will. Uyazi bana umbhudile, umphosile uThixo. And know that you have missed out on God. I'm not sure uba siyavana na. I'm not sure whether we So understand so simele uba sibe ngaba it. We are meant to be the ones baza kuThixo that come to God khona ukuze sibe phantsi kwentando yakhe, so that we may be under His sibe will ngabenza intando yakhe. And be the ones that do His will. Loo nto izasinceda kakhulu ebomini bethu bonke. That will help us a lot in all of our lives. Izasinceda kakhulu It will help us a lot. Ukuzibeka phantsi kwentando kaThixo. Placing us under the will of God. Oh, ngubani ifane ikhuluma? Who says Haleluya. Mamela uYesu xa Listen to Jesus efuna ukuwina, when He wants to win, efuna uphumelela, when He wants to prosper, efuna ukuphumelelisa when He wants to prosper into ayizeleyo emhlabeni. What He has come Uthini for. uYesu? What does Jesus say? Uthi makingenzeki okwam ukuthanda, He says, "Let not but my will makwenzeke be intando done, yakho. but may your will be Yiloo nto done." eyenze uYesu That is what made Jesus waba nempumelelo to have prosperity ngaphezu kwabantu bonke abakhe bathunywa nguThixo emhlabeni. Above all those who have been sent by God on earth. Khumbula, ayisingo Yesu yedwa Remember, it is not only Jesus othe wathunywa nguThixo emhlabeni. Who was sent by God on earth. Baninzi abantu uThixo wabathumela emhlabeni phambi uba athume uYesu. God has sent many people on earth before He But sent guess the Lord what? Jesus. UYesu But guess what? ngoyena yena oye waba nempumelelo Jesus is the only one who had ngaphezu prosperity kwabo bonke abantu more than those awakhe uThixo wabathuma uba mabaye emhlabeni that God has sent to earth before bayonceda abantu bakhe, to help bayobuyisela abantu bakhe to kuye, restore His bayofundisa abantu bakhe ngelizwi teach lakhe, His ngentando people yakhe. about His word and But will. uYesu But Jesus nguye is the one othe wawina that has won ngenxa yoba benomthandazo because He had a prayer othi makungenzeki okwam ukuthanda, that says, "Let not but my will be makwenzeke done, intando yakho. But let your will be done." Yiyo ndisithi bufuna uphoswa zizimali, Hence why I say if you want to ziintsikelelo ezinkulu great blessings ezivela kuThixo, that come from God, iza ecaweni ngohlobo, come to church but in this ungayihoyi manner, intando yakhe, but don't care about His will uhoye eyakho intando. And care about your will. Nantso into That is the endingaqala thing ndikucebise ngayo namhlanje kusasa. That I can advise you this morning. Sukujonga nje intando yakho, Don't just look at your beka will. phambili. Place forward Ukuthanda kukaThixo. The will of God. Ngoba intando kaThixo That the will of God ikuphathela ukhuseleko oludingayo ebomini. Brings the protection you need in life. Ukubeka phambili intando kaThixo Placing the will of God forward kukuphathela impilo oyidingayo ebomini. Will bring you the healing Ubeka you need. Phambili intando kaThixo Placing the will of God first kukuphathela intsikelelo oyidingayo ebomini. Will bring you the blessing you need in life. So beka phambili ukuthanda kukaThixo. So place the will of God first. Yiba ngulaa mntwana kaThixo othi Nkosi, Be the child of God that says, "Lord, makwenzeke ukuthanda kwakho, let your will be done. Nothi okwam ukuthanda, Not my own will, but eyakho intando." but your will." So basingabantwana bakaThixo So if we are the children of God abacinga ngentando kaThixo, who think about the will of God, so kuzoba lula kuthi it will be easy on us ukuthatha ingqondo zethu neengcinga zethu to take our minds and our thoughts sizibeke kwilayini eyi-one and place kunye it in the same noThixo. line with God. Kuzoba lula It will be easier ukuthatha ucinga kwethu of taking our thinking kuhambelane nokucinga kukaThixo, and be in alignment with the things of ukufuna God. kwethu Our kuhambelane desires nokufuna kukaThixo, be with the desires of God. ukunqwena kwethu Our desire kuhambelane nento uThixo ayinqwenelayo be in ngobomi bethu. alignment with what God desires about our lives. Number one, intando kaThixo. It's the will of God first. Uhoye intando kaThixo Taking care of the will of God. kusenza sihambe straight Make us be in alignment elizwini lakhe. with His word. Yavani ndikhulumayo? Oh, umzekelo endikhulumayo yona, Example of what I'm saying. Ucinga uba yintoni What do you think uThixo afuna mayenzeke ngoku God wants to happen right now ebomini bakho in your life ngelizwi lakhe? With His word? Ucinga uba kutheni Why do you think uThixo efuna malivakaliswe ilizwi lakhe, God wants His word to be malishunyayezwe izwi proclaimed, lakhe to be kuwe, preached to you, malifundiswe kuwe? To be taught to you? Kungenxa into yobana It is because ufuna indlela yakho yokucinga He wants your way of thinking ihambelane nendlela yakhe acinga ngayo. To be in aligned with His way of thinking. Indlela yakho Your way yokucinga of thinking. ufuna mayihambelane He wants it nendlela yakhe to be yokucinga. Aligned with His way of thinking. Indlela yakho yokuthetha Your way of speaking. Ufuna ihambelane nendlela yakhe yokuthetha. He wants it to be aligned with your way, His way of speaking. Indlela yakho yobona ngekwengqondo Your way of ufuna seeing ubone through your mind. njengaye. He wants it to be the same as His. Umzekelo Example. Ophilayo nguwolo. A living example is this. Wena ngoku You, right now, ubona ingxaki you see a problem, ethile ebomini bakho. A certain problem in your life. Ingaba uThixo yena le nto uyibona iyingxaki elifini yakho, What you ingaba see as uThixo a yena problem uyibona in your iyingxaki ebomini bakho? Is God seeing it as a Ubona problem in your life? isigulo wena, You are seeing ingaba a uThixo yena sickness. ubona isigulo kuwe? Does God see sickness in you? That is why kubalulekile That is why it's important ukubona nokucinga to see, to njengoThixo. think as God. Ubona ukufa phambi kwakho, You are seeing death before you. Ingaba uYesu yena ubona ukufa? Is God seeing death? Bathi kuYesu, They say to Jesus, uLazaro ufile. "Lazarus is dead." Uthini Yesu? What does Jesus say? Uthi masambeni siyovusa umhlobo wethu, akafanga, ulele. "Let us go and rise our friend." So He is yabona ngoba dead, he is sleeping. uThixo See God. laa ngxaki uyibonayo The problem akayiboni that you ngohlobo see, uyibona ngalo. He is not seeing it the way you see it. Yeyona nto It is the thing akunqwenelela yona that He desires oba for you. ukwazi ukucinga njengaye, That you be able to ukwazi think like ukubona He thinks. njengaye. Be able to see like He sees. IBhayibhile lithi The Bible says uAbraham Abraham, wenyuke intaba eyonikela ngomntana wakhe. He went up the mountain to give with his son. Isimanga But ngexesha afikayo the time he arrives, akaboni. Nkunzi yegusha ekhoyo. He does not see Ubona a sheep. Yena nomntwana wakhe. He only see him and Akaboni his son. gusha. No sheep. But ithi iBhayibhile xa wayeza unqumla umqala umntana, But the Bible says uThixo when he was wathi about to kuye, slaughter his nantsi son, igusha, Abraham. God Waye said, uzobulala "Here is unyana a sheep. wakhe? Why are you Bendikuvavanya nje. I was just testing Bendifuna you. ukubona into yobana uyandithanda na, I wanted to see whether uyandoyika you na, love me, do you uyalenza fear na me? ilizwi lam. Do you do my way?" Isimanga sesi, The surprise is, uAbraham xa wayefika kulaa ntaba, when Abraham arrived at that akazange mountain, ayibone igusha zisuka, he never saw a sheep but at the ubone mountain, yena but he saw nonyana himself wakhe. And his son. So lesicingeni ke ngoba uThixo ubona njani, uThixo ucinga njani. So let's see how God thinks and how he sees. So ivelaphi ngoku le gusha? So where does this sheep come from? Ivelaphi ngoku nali xhwane livela Where is the kuphi? sheep? Where does it come from? Belikhona. It was there. Belikhona It was there. phambi uba uAbraham afike phaa, belikhona. Before Abraham arrived. But guess what? Ebengakwazi ukubona kunye noThixo. But he could not see with God. Uyayibona kuphi Where can you ever see? Ngokucacileyo uba laa gusha ibikhona, Clearly, but uAbraham amehlo wakhe ebengavulekanga was there, but his eyes was not okubona open le gusha. to be able to see the sheep. Uzayibona ngohlobo loba You can see in a sense of iBhayibhile ithi the Bible says lo Yesu nimbona ebethelelwa, the Jesus you see bekudala wabethelelwayo entliziyweni kaThixo. He has been crucified in the heart of God. Ngesuku uYesu abethelelwa ngale mnqamlezweni, The day that Jesus was crucified uThixo on the cross, akothuki ngoba ithi iBhayibhile God was not loo nto surprised because bisekudala engqondweni kaThixo in yenzekile. the mind of God that has long happened. So loo nto ithetha ukuthi akukho nto That means there is nothing emothusayo uThixo. That surprises God. Akho nto imoyikisayo uThixo. Yhu, hayi ndoyika. Akho nto imoyikisayo uThixo. Nothing frightens God. Akho nto imohlulayo uThixo. Nothing overcomes God. Akho nto angayaziyo uThixo. There is nothing God does But not ndim know. nawe esinento ezininzi esingazaziyo. But it's you and me that have, there's nothing that we know. Akho nto imnqabelayo uThixo. There is nothing scarce for But God. ndim nawe abakhala ngonqatyelwa zizinto. But it's only me and you. Akho nto imzimelayo uThixo. Nothing hides from God. Yiyo nto uThixo engafuni imali yakho. That's why God does not want UThixo your efuna money. intliziyo yakho qha. He wants only your heart. Amaxhwele afuna imali yakho. Which doctors Amagqirha want your afuna money? imali yakho. Which doctors want your money? Imiqombothi ifuna imali yakho. Which Uxhela doctors inkomo want your kufuna money? imali kuwe, but Cows uThixo want your akafuni money. imali yakho. But God does But not uThixo want into your money. ayifunayo into yobana What he intliziyo wants yakho mayityhileke, mayivuleke, is your heart should imbone be uba open usebenza njani, to see how he works, uphumelelisa njani, how he prospers, uphila njani nawe. How he lives with you. Okay, mandikwenzele umzekelo wokugqibela. Let me make an example for you. Come, masithi Let us say, nanku Ramaphosa here is the president. Athi kuwe namhlanje He says to you, saba kunye ehotele, we will be together in a hotel. But ungabeki ingqondo yakho too much uba sehotele uyatya But uyathini. you don't place your mind too Make much on sure the into yoba hotel. namhlanje ufumane itshansi Make sure that today yokuba undifunde you get the chance to okokubana read njengoba ndingumongameli wakho, that as I am ndibe your president, sisityebi njani, how did I become wealthy? Ndiphumelele njani. How did I So prosper? uthi uRamaphosa ewe kuzawutyiwa, He says, yes, there will be food. Kumnandi apha ehotele, It's nice in the hotel. But if uphoswe kufunda mna But ba if you miss out to ndibe learn sisityebi njani, that how did I ndicinga become njani, wealthy? How do I ndiphila njani, How do I live? Ndithetha njani. How do I speak? Uthini uRamaphosa? What Uthi does he say? Uyawuphuma apha He says you will uyoxelela leave abantu uba here oh and tell people bendikunye nomongameli, that I was with the president. But abantu And people iphelele say, apho. "Is that all?" Ntoni uyifundileyo kumongameli? What have you Hayi, learned from the satya, president? bekumnandi. No, we ate Yho, and it was ihotele nice. yho, The umongameli hotel, unemali. the president has money. Babuze abantu yintoni oyiphume nayo, say, yintoni oyifumeneyo kuye, What did you receive from him? Yintoni oyifundileyo kuye What did you learn from enothi yosulela ubomi bakho, that can impart your life? Yintoni oyithathileyo kuye What have you taken from onothi him uphumelele ngayo? That you can prosper with? So yabona uba uThixo usebenza njani. So do you see how God works? Akufanelanga sizeke sithi okay, We are not supposed to come, ndilapha okay, khona ukuze nditye noThixo. so that I can eat with God. Thixo ndinika imali okutya, God gives Thixo me ndinika imali money. ndinike umsebenzi. Give No, me no, a no, job. Thixo uthi no, God says into no. endifuna unika yona inkulu What I want kakhulu to ngapha give komsebenzi, is ngapha greater than kokutya. a job, greater than food. UThixo uthi, No. God says, Ndifuna "No. ukunika into engcono ngapha kwemali I want to give you something khona better ukuze than money, ungaphinde uswele imali kwakhona. That you don't lack money. Ndifuna ukunika I want to give you ukucinga njengam, to think like me, ukuthetha njengam, speaking like me, ukubona ubomi njengam, seeing life like me, ukoyisa njengam. Overcoming like me. Ndifuna ngamanye amagama uThixo ndifuna ukunika mna. I want to give you myself. Ndifuna ukunika mna. I want to give you myself. Ndifuna ukunika itiming yam. I want to give you my timing. Ndifuna ukunika ubulumko bam. I want to give you my Ndifuna ukunika wisdom. amandla am. I want to give you my strength. Ndifuna ukunika mna. I want to give you myself. Are you ready naba ndikunike Are you mna? ready to give you myself? Ndifuna ukunika indlela endicinga I ngayo. want to give you my way of thinking. Uyayithatha na? Are you taking it? Do you get my point? Uyandiva. So akufanele sithi okay, We are not supposed to say, ndize "Okay, ecaweni I've come to khona ukuze church uThixo enze intando yam. so God can do my No, will." no. Nje uze ecaweni nje. As you are coming to church, Funa sikhumbule le nto. remember this. Mawusifika ecaweni, When you arrive in church, ufika ecaweni you arrive in church uyifeyila enkulu. As the biggest failure. Ufeyile wena, You have failed yourself. ufeyile unkosikazi You have wakho, failed your wife. ufeyile abantwana You bakho, have failed your children. ufeyile ifemeli yakho. You have failed your Uze family. ecaweni njengefeyila. You come to church as a failure. Yazazi mos. You know yourself. Yazazi mos. You know yourself. So how can uThixo How can sifune God makenze izinto ezifunwa yifeyila? that we want him to do things for a failure? How can uThixo sifuna makenze izinto ezifunwa nguwe? How can we want God to do things that Endaweni you uba want? uthathe yena Instead of ngoba taking yena akafeyile ebomini, because he doesn't fail. akayofeyila ebomini. He is not a failure in Yiyo life. loo nto xa ekuzala ngokokutsha That's why when he uzazi ezala umntwana ongasoze aphinda abe yifeyila kwakhona. Someone who will never be a failure again. Uze ecaweni You come to church ungumama as a mother ofeyile umyeni wakho, who has failed their husband, feyile abantwana bakho, failed their feyile children. isister, uze ecaweni ezefeyila. You come to church as a failure. Yayazi mos loo nto. You know that. So xa uzazi uba ndiyifeyila, When you know that I'm a failure, udinga ufunda you need to learn uba uThixo ucinga njani, that how does God uThixo think? uphumelelisa njani, How does God uThixo wenza njani izinto, How does God uThixo do angayivula njani ingqondo yam ifane things? neyakhe. God open my mind to be like his. Yiyo nto kubalulekile xa usisecaweni That's why it's important when you come to uyibeke church phambili uba to place God, ndizele to place forward that ukufumana I came uThixo. to seek God. Ungabeki phambi uba, okay, Don't place ndizele forward iingxaki zam. that I came for my No, problem. no, beka phambi uba ndizele khona ukuze ndifumane uThixo lo Place uphumelelisayo forward that I came to find khona ukuze God ndiphumelele so that I ngaye. can succeed. Ndizele uzofumana uThixo lo unamandla To find God who khona is ukuze powerful. ndifumane amandla ndimuvele ebomini phambili ngamandla endiwafumana kuye. With the power I received from him. Number one, ndithe intando yakhe. Number one, I said his will. Number two, Number ukuzithatha two, wena taking yourself ualign ingqondo yakho and align your mind nelizwi lakhe with his will, nokucinga kwakhe with his thinking, nokuthetha kwakhe with his speaking, nokwenza kwakhe with his nokufuna kwakhe. and with his seeking. Umzekelo Example, ophilayo nguwolo a living Bantu example is bakuthi this. enulukhuni ezintliziyweni nasengqondweni kuThixo. My people, you are Ungaphuma apha stubborn in your heart. ngondikufundisa ngoThixo uba jonga uThixo I can kubalulekile teach you umazi uba ucinga It's njani na important to nto know nto. how God thinks. Mawuphuma apha When you leave here, ubheke endlini yakho, you go to your uThixo athi house. kwencingeni ndifuna ukupha imali. I want to give you money. Hamba odlala ilotho ngoko. Go play lotto right now. Ndisindiswa ndidlala laa nto leyo. Thixo Hey, loo I'm ndifuna saved, ukupha I don't something. play like. God says, "I want to Uyongamazi uba nguThixo otshoyo You will not know it's God saying that. ngenxa bana ubesecaweni nje Because you were in church. khona ukuze kwenzeke intando yakho. Just because your will Awubanga to be secaweni done. khona ukuze wena wenze intando kaThixo. You didn't come to church so that his will can be Ndiyacinga xa done. usuka ecaweni I'm thinking when you come from church, irelease i-anointing amandla kaThixo phezu kwakho ndikuthandazele I release ndichithe the imini yonke. anointing and spend the whole day praying for you. Sendiyacabanga uba phaa ekuhlaleni ngoMvulo, Then in your ngoLwesibini, community, ngoLwesithathu on Monday, Tuesday, and Wednesday. umphosa kangakanani uThixo xa esithi kuwe How do you miss God when He says, khababa phantsi, khababa phantsi? "Kick on the floor"? Umphosa kangakanani uThixo How do you miss xa ethi God kwendlini yakho phakamisa le methi, when He says in your house, "Lift phakamisa le methi, lift this uthi wena mat"? "Ah, ah, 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 And he says, le methi bendisanduyiphakamisa." "I just lifted this mat." Yabona uyafana nomntu oshiye uThixo ecaweni It's the same as someone ngoba who uThixo ufuna ungena nawe endlini. Because God wants to enter with Ufuna ukubonisa uba mntanam, you. He wants to show le nto ibangela uba ungaphangeli nantsi phantsi kwemethi. Because it's under the mat. Awumva. Can't hear. Ngoba awufundanga uba uThixo uthetha njani, uThixo ucinga njani ngawe, ucinga njani naye. How you think about it. Ndiyacabanga ukuthi I am thinking that mandichitha ixesha njengangoko when I am spending time like fundisa now, uThixo, ndikubonisa uba uThixo ukhona, amandla wakhe, uyathetha, uyacinga. His power, He speaks and He Ndiyacinga uba thinks. uMvulo wakho I'm thinking that your noLwesibini Monday, wakho, your Tuesday, zintoni ezikuphosayo? What are the things that miss it? Zintoni ezikuphosayo? What are the things that you miss? Ndiyacabanga uba xa sithi kuwe, I am thinking of God when He says to you, thatha ifowuni yakho ngoko, take your phone right fowunela now. ubani ngongoko, Call fowunela this laa person. khampani ngokunokwakho. Call that company. Awumva. You don't hear Him. Ngoba khange uze ecaweni Because you didn't come to uzofunda church uba uThixo uthetha to njani, learn how God uThixo ucinga njani. how God thinks. Uyawusuka ecaweni, You will come from church uThixo athi kuwe, and God will say, "Uyabona laa mpahla uyithanda kakhulu, do you see that clothes you yithatha like a lot? uyitshise namhlanje." Take it and burn it Ungamva today. tu And you wouldn't oba hear Him. nguThixo othi kwetshisa le mpahla. That it is God saying, Kanti burn this ngomso clothes. uzawubetha ubulawa ufaniswe ngenxa yalaa mpahla. Tomorrow you will be beaten up because you are compared. Nantsi ingozi Because of this yongahoyi uThixo ubuthetha njani.